ces peb los leej txoj nkees no. Lub chaw no, lub chaw tam sim no kuv ya tab tom ya Nkauj Cua no na, lus Hmoob mas tsis paub tias peb hu li cas. Hais yooj yim tias tshav rog no xwb mas yom, rau tias nkag los no ces yeej sib tua xwb ne, ces hu ua tshav rog. Ho lus Nyab Laj ces lub no hu hais tias đảo Cồn Sự, ho lus Thaib ces lawv hu tias เกาะสวรรค์ no na. Ces los peb los koom ua ke. Zoo siab txais tos sawv daws na, zoo siab txais tos sawv daws los koom nrog kuv tshooj channel na. Tiag tiag ces yuav tsum mus kawm phom ua ntej tab sis zoo li kheev nceb dhau ces noj nceb tso mus. Rab no yog rab phom tuaj tshiab na, rab phom no nyuam qhuav tuaj tau ob hnub no xwb. Tseem tsis tau tua kuv, kuv tseem tsis tau sim tua rau tias li cas kuv tsis tshua tau sim cov ntawd na, ces kuv nkag los ces kuv pheej tua yuav cov phom qub xwb ces tsis tau sim tsis tau paub tias nws zoo li cas. Tab sis mas txim li mas nws kuj muaj zog kawg thiab. Clip tom pais, clip tom ntej no kuv mam li ua tua sim rab phom tshiab no rau nej sawv daws. Ho hnub no kuv yuav los tua rab no na. Rab no yog peb lus Hmoob ces peb yeej tias M14 mas cov laus uas lawv ib txwm tua tua cov phom luam ces lawv yeej paub tias rab no yog M14. Rab no na, M14 na. Rab no kuj yog phom tuaj tshiab thiab tab sis mas tuaj tau ib hlis no lawm ces qub zog lawm na. Tab sis rab no nws yog phom tua ze na, ces yog hais tias cov phom tua ze tuaj tshiab ces rab no yog rab tuaj tshiab tshaj plaws lawm. Ho rab puas tab mas nws yog phom tua deb os, vim li cas ho muaj phom tua deb phom tua ze? Rab phom tua deb mas nws tua cov mos txwv no na, ho rab phom tua ze mas nws tua cov mos txwv liab. Ib tug. Peb tua phom mas peb leej txoj nkees no mas yuav tsum siv ob rab phom tag li na, rau hais tias ib rab yog rab tua deb puas yog, ces ib rab yog rab yus siv rau lub sij hawm thaum ze. Lub sij hawm thaum yus tus yeeb ncuab los ze yus ces yuav tsum tau siv rab tua ze thiaj li yeej nws. Ho lub sij hawm thaum nyob deb ces rab tua ze nws tua mus tsis tau deb lawm ces peb tsum tau siv sab tua deb no na. Ces qhov no yog qhov teeb meem uas peb cov leej kees txhua tug peb siv li ntawd. Nej pom rab phom no muaj zog npaum cas? Ncaj kuj ncaj, muaj zog kuj muaj zog. Hais kiag hais tias tsis ceev faj ces yeej tsis tau ua pa li no mas. Rab no na, rab me me kuv tuav no yog rab phom tua ze na. Rab no muaj lub npe tias MP40 no na, MP40, lus Thaib ces lawv hu tias MP40, ho lus Nyab Laj ces lawv tias MP40. Nws hais tib yam nkaus xwb tiam sis mas nyias muaj nyias lus ces mloog zoo li sib txawv xwb, tab sis tiag tiag ces nws mus tib yam xwb. Tus no na, nws twb nkag rau puag tom no tab sis nws tseem tuag thiab. Ntshe yeej yog daim ntawv, nws daim ntawv los txog li ntawd xwb. Txhob tu siab. Mus saib yawg saum no muaj dab tsi. Tiag tiag puas tab kuv tsis pom yawg ces kuv nyob saud ces yawg pom kuv puas yog? Ces thaum kuv nqes los ces yawg thiaj li raws kuv qab los tua kuv na, es xav tias kuv tsis pom yawg no tab sis tsis paub tias peb cov qhov muag no yog qhov muag leej kees, saib pom deb pom zoo tshaj plaws. Ok, muaj ib aib caij tsheb tom no na. Ok, mus deb dhau lawm. Yog hais tias lam ze me ntsis ces koj ntxeev os. Nej caij tsheb na, mas nej yuav tsum caij lub no, lub ntsuab no thiab lub dub dub. Ob lub no yog ob lub es yus caij lawv tua yus tsis tshua raug na. Ho yog hais tias nej caij lub tsheb maiv na, lub lus Thaib lawv hu tias motorcycle na, yog nej caij lub ntawd na, lus Nyab Laj lawv tias xe máy, yog nej caij lub ntawd ces lawv tua ces raug zoo tshaj plaws. Tseem ceeb yog lub no na, lub tsheb thab ham no na, lub tsheb tub rog no ces yog lub hais tias nqus mos txwv los raug yus, nws tsis nqus mos txwv raug nws, nws nqus mos txwv raug yus xwb. Muaj neeg, muaj neeg, muaj neeg nyob tom qab, tom qab. Qhov twg lawm, qhov twg lawm? Nyob no ne, pom lawm, pom lawm, pom lawm. Nej pom thaum tuaj tib mas yuav tsum siv rab phom tuaj tib no tua mas thiaj yeej os. Ho lub sij hawm thaum tua deb mas yuav tsum siv rab tua deb tua mas thiaj li txog no na. Ces qhov no qhov teeb meem. Txawm yog yuav hnyav npaum li cas los yuav tsum tau ris ob rab phom. Lawv ua li ntawd ces yuav tsum tau ua li ntawd xwb los. Yog hais tias ib rab phom tua deb thiab tua ze ua si ces kuj tub nkeeg dhau thiab puas yog? Ib tug tub rog mas yuav tsum muaj zog ho nqa kom tau ob rab phom ho thiaj tseem ris ib nab mus txwv thiab tshuaj huv si thiab na. Cov dawb dawb no na, cov dawb dawb no nws yog, lus Hmoob hu cas ne? Raws li lus Thaib lus Nyab Laj ces yeej hu tias nab khem lossis bong keo. Lus Nyab Laj hu tias bong keo no na, lus Hmoob ces hu li cas? Cia lwm hnub kuv nrhiav tau lub npe zoo rau kuv mam los qhia rau sawv daws na. Ua ntej no ces hu raws li lus Nyab Laj xwb los tau na. Lus Nyab Laj los tau, lus Thaib los tau. Rau tias peb khiav qhov twg? Rau tias peb Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb no ces paub ntau ntau yam lus ne yom, ces hais lus dab tsi los yog hais tias leej twg saib txog ces leej twg yeej paub ne yom. Yog hais tias cov nyob Thaib saib txog es lawv pom yog hais lus Thaib ces lawv twb to taub tias qhov no lus Thaib li no, ho cov nyob Nyab Laj los lawv mloog txog lawv twb paub tias qhov no yog li no. Rau tias peb Hmoob mas muaj tej lo lus nyob rau ntawm luag lawv haiv neeg mas peb tsis muaj, ces thaum peb los hais lo lus ntawd no ces peb yuav tsum tau siv luag lo lus hais thiaj li ncaj no na, ces thiaj yooj yim hais rau peb. Ces yog thaum li hais li no ces yog peb cov nyob rau ib lub teb chaws xwb es peb ho tsis paub yam lus ntawd ces thaum hais yam lus ntawd ces peb tsis tau taub tias yog dab tsi no na. Nej puas xav paub tias vim li cas puas tab kuv tsis los khaws khoom ntawm no ho kuv cia li khiav nkaus ua si? Nej pom lub kheej kheej puas tab lub liaj ntawd na, lub ntawd nws qhia tau tias nws yuav tso foob pob los na. Peb Hmoob ces hu kiag tias foob pob xwb mas yom, rau tias lawv npaj ces nws kuj yog lus Thaib thiab ne. Tso foob pob los ces lub ntawd ces koj yuav tsum tau ceev ceev kom ceev tau na, yog hais tias koj qeeb me ntsis ces yus ces yog aib tuag ntag. Lub ntawd poob los tsoo ces tsis hais dab tsi li, raug ib teg xwb ces txog ncua qaum ntuj na. Yog li ntawd ces txhua zaus pom lub ntawd yuav tsum tau nrhiav chaw nkaum na. Nej pom rab phom no muaj zog npaum cas? Rab phom no mas tiag tiag mas tag los mas lawv tsuas ua tua ib teg teg xwb. Lawv tsuas ua yuav tsum tua ib teg teg no. Vim li cas tam sim no nws thiaj li nyem tau, nws thiaj li nyem tau, yus nyem yus cia li nyem li ntawd tab sis nws cia li tua lawj lawj. Vim yog hais tias muaj lub no na, lub daj daj no na, muaj lub daj daj no ces nws los pab tau rau kom rab phom no nws tua tas li na, koj cia li nias twj ywm xwb ces nws cia li tua nws xwb. Nws tsis zoo li yav tag koj yuav tsum nias ib teg ib teg ib teg ntawd. Yog tias nias ib teg ib teg ntawd ces nws qeeb zog lawm no. Ces lawv muab kho li no ces lawv muab kho tshiab ces rab xim no na, rab xim no nws tseem yog tias lawv tseem ntxiv qhov tua ceev ob lwm thiab, tua ceev ob thiab ces nws ntxiv rau qhov yus tua, yus nyem tau twj ywm ntawd thiab ces nws tua tau ceev ceev na. Nej pom tias pab puas tab na thiab tsis tau nco khiav, tom nco tuag tag. Ua ntej mas rab no mas tsis muaj neeg siv li, rau tias nws tua ib teg teg xwb thiab nws tua muaj zog thiab ncaj kawg tab sis nws tua qeeb qeeb ces tsis tshua muaj neeg nyiam leej, tsis tshua muaj neeg nyiam tua tab sis txij thaum lawv muab ua tau lub ntawd los thiab lawv ua cov xim na, cov kob na, peb lus Hmoob mas hu tias kob no, xim, mau, lus Nyab Laj hu tias mau na, lus Hmoob hu tias kob na. Lawv muaj cov kob, lawv ua rab kob no tuaj, rab kob no nws ntxiv rau qhov tias tua ceev ob peb yog, ces lawv tseem ntxiv rau qhov tias muaj lub ntawd los dhos rau ces nws nyem tau tua lawj thiab ces qhov no yog qhov ua tau rau rab phom no nws zoo tua thiab muaj zog. Ces sawv daws nyiam leej. Qhov muaj zog mas nws muaj ib yam xwb rau tias nws lub zog ib yam li ntawd, tab sis qhov tseem ceeb ces yus nyem tau twj ywm ces nws tua tau ceev ceev ces qhov no qhov haib dua na. Tag los mas nws tua qeeb qeeb ces nws muaj zog tiag ncaj tiag, tab sis nws tua qeeb qeeb ces koj tua lawv ces, koj tua lawv tuag ces lawv rab ceev dua ces lawv tua koj tuag thiab no. Piv txwv li hais tias koj tua koj rab no mus raug lawv ib teg yog 50 puas yog? Lawv tua lawv rab tuaj raug koj ib teg yog 20 xwb lossis 25, tab sis lawv rab ceev tshaj koj rab lawm peb npaug ne, ces koj ib lub mos txwv mus raug lawv ces lawv nyuam qhuav poob 50 ntshav xwb, tab sis lawv twb peb lub mos txwv tuaj raug koj ces koj twb poob ntshav ntau saj lawv ne, ces li no ces yus tus swb xwb. Qhov no qhov tsis muaj neeg leej, tab sis tam sim no lawv pauv no tuaj ces ceev ib yam nkaus cov ntawd tab sis nws tseem muaj zog dua cov ntawd thiab ne. Ces yog li ntawd ces tib neeg thiaj li nyiam leej lawm no na. Tib neeg thiaj nyiam tua rab no lawm. Rab M14 no, rab no yog tua ze na. Rab no kuv tsis muaj kob na, kuv tsis muaj cov kob zoo nkauj na. Tshuav rau leej xwb. Tshuav rau leej ces kuv tua rau ces tshuav rau. Tsis paub tias xyov lawv mus nkaum qhov twg tag, los yog lawv tseem xav tias yus eeb nkaum thiab. Rau tias tsis sib ntsib ne. Yog hais tias sib ntsib mas sib tua xwb, tab sis tsis sib ntsib ces tej zaum yus xav tias ntshe lawv ntshai ntshai yus lawv nkaum ua tsi, tej zaum lawv twb xav tias ntshe yus ntshai ntshai lawv yus nkaum thiab thiaj tsis sib ntsib. No muaj neeg na, se ntawm no na. Nej pom lub daj daj no, lub daj daj no nws muaj peev xwm qhia tau tias yus tus yeeb ncuab nyob rau qhov twg. Thaum nws tawm lub liab liab seem txhais tau tias yus tus yeeb ncuab nyob rau qhov ntawd. Nej pom rab phom no ceev li cas, ceev tshaj hauv. Xa lawv twb tsis nco, lawv twb tsis nco li mas tau nco xwb lawv tuag xwb mas. No muaj cov no ntau kawg. Cov no hu cas ne yog peb lus Hmoob na? Tas li mas tsis tau paub ces lub tsheb liab liab no kuj tsis caij thiab na, rau tias thaum yus caij ces lawv tua raug ib yam no na. Nej pom nws caij tsheb tab sis kuv tseem tua raug no, rau tias cov tsheb no nws tua tau raug raug no. Yog tias yus caij ob lub es tsis raug, ob lub es kom tso siab tshaj plaws no ces, Nws poob lawm. Li no ces tuag. Ua lawm. Nws nem tuag, kuv li nem nws tuag, kuv li nem nws tuag nws cia li nres. Leej kev ces zoo yam no tiag. Li thaum ces yus twb yog tus yus yuav yeej tab sis mas qhov niag ntawd na, qhov niag nem poob, qhov niag nem ntawd nws cia li tuag li ntawd ces ua rau yus cia li nres li ntawd na, tos nco ces tuag li ntawd.